Kesha lelo niko kali ibusiya ate mu district ye Bududayo babekhali ukhwama ibumasheti bamileyo bekhupile indulu isi bebunyala khulwembela isi kumukhosi kukwama imatenje ukhwila ibunamwaji mu district ye Bududayo kulimo khusinzila khubekhali baloma bali sawatsi mbawo isambo yesi bachendesa bilimwa byawe tawe yade nikhuyila abandu mwikangilo shiba shishangafu shekamani khekhubone bikali byesi Andrew Nakhabo yakhufuniye. Nibo babekhali bemugombolola ebumasheti mu district ye Bududa esi khukanikhila ano bali mumalilo makali lwanyuma lwe khunyolikhana shiri lugudo lwawe lulwama ematenje khulola kwa bunamwaji manyisa Bududa sub county namwe mugombolola ye Bududa sulili mumbela tsindayi ta. Babekhali bano bongelakho nga baloma bari lugudo lwesi khuli khukanikhakho luno esi khulomela ano wade ipikipiki oba emotoka sinyala khutimilakho tawe shesi baloma bari bali bakhalafu nabi beloselekho baloma bari ali byekamakulano nga bibyama mukunda mwawe atwela ni byesi bakulisa khuduka bibilitsakila abe khulugudo okhwo sibishibira lundi tawe shesi baloma bari shabese enyuma khulwe lugudo lwenolwo. Khubirisibwa injenda mububi lukale khunyala khuba nalisayi khunyala khwama mubulwale bulwale buno bwakhasiwa injenda isi khunyala khwama khuli khuchenda khutsenga kwetwalilo oba muhosipito yositsana oba mubikiliniki byosi kubanga ali ngefaba lugudo luno nga yabele byekhwanguyila lwabele lulayi lwangwisa umundu uli umulwale oba mamayi bebisombo oba ulemelelo oba umwana isi umulumane angu awangu anyalisana khubona alye nga isindu shesi umulumane wangwisa wangu wetsi. Lugudo lwefe luno lulwe district nenge fa bano khulumenyo khumenye mububi nabi sikhumenye mubulayi ta akhali nga khwalemele umundu nga wogana khumusuta khusuta paka khwayila paka khubusano loti nokhola akho khwafuna endambula khutsa khudwala ebududa khutsa khola khumbuka yefe ino abe nga nambesho wefe abe niyo nyalondela bindu nge bino khola akho nokhafuna binanu bilayi khulwandu lwa na khu district yefe ebududa. Ne niye Godfrey Lumbuku nga niye nasilongo welosi ye hataru wegombololo ya Bumasheti naye yegatile khubekhali walilila atwela ninabo nga aloma ari bali bubi nabi. Ne mubyenjenda nge Bumasheti khuli bubi nabi atala khutsingudo nga tse district lyo lugudo lulwama mumatenje lwanine Bunamwaji nilo lwesi khwemilekho luno lugudo lwafile elala abanga bakhapikipiki oba ematoka oba ifulanga yapilanga bano umuntu khubila shabila ta kale lugudo lwakhubilisile bubi nabi nenga khwakhakokho khukombuleninga khulukale bakhuyeta enzila eyi bona ali sisi namala shisa mushisange shakhabili shisanje esho nyoyo shosi kimyakha kirano ngengombuleninga mashikholikha ta khushisanje shakhabili shibona kimyakha nacho chilikho chitsalinza khumala kimyakha nacho kirano bona chitsakho ngema enjeli ta iye khuwambakana khulunano khulugudo olo kale abe nombe ni district papa nga yafunilekho lipesi khuwama mu government yanga bangelikho ekholekho tsingudo tsindala ebulafi neyitse khuwambilekho ikureta yangetsa busa yasinyasinya busa kamananu kamalowo kano babandu banyalisa khukhola balyena khubira bulayi. Khumurebilekho shina nibo shesi bakholela babekhali bawe ngegombololo ne elilomo wakhulomela ari nibo mawo shesi balikho ninasho tawe wachili bakane district iboneri bang'onelokho. Khwakhakokho nabi khukanikho nikanzala ushikhelele Bumasheti uli khu district nga buli mbuka esokhanishilekho nina yaloma ali khutsa khulima imbuka yola khubona balima mawo ta khumuleba ali khutsa khulima imbuka yola khubona balima shikhubona balima ta paka khukhola sheleleshi nenga khwakhakokho nabi nga khuleba kanzala khuli lugudo lunga wa kanzala we khu district khushishilila lululyena nga buli mbuka khusubisa abatsa khulima nenga mashe khubona nga bakhola ta. Kanikhilekho ni Isa Bukoma nga niye engineer we district ye Bududa nebyesa khubolele alomela ari nibo nge district bali berengerengefu khubona bari kumwakha kwe kamawumule kulikho khutsoku banabanga bakhola khutsingudo tsifana tsiryo khulwetele faine ye bwamanyanga isenakhabo ya Andrew ano mu district ye Bududa. Bali basikima attendant.